Sabırla ördüğüm bu yıllar benim isteğim, istediğim oldum ben artık böyleyim. Kayda değer değilsen eğer her sözün namert olur. Ey dil ne arif ne aptal, susmayla aptal olur. İçimiz devri alem, dışımız bir zeval bulur. Bazı yer susunca en doğru yerde konuşulur. İsteğim dileğimle bütün gece beyninde, arada kızdım içimdeki neyse dilimdeydi. İnşa ettim elimdeydi, bu nasıl güzellik, el alemin gözü değdi. Ağır adımlarım yükü kadar yolu var. Zor yine sana güneş bana dolu yar. Doğru tarif benim Mevla.